travay pou met an plas sa protokol saniter pou larive bann touris, ek egalman enn laboratwar o nivo de laeropor. Donk, ki letap nou arive lor sa de eleman ki kelkepar ase krisial lor retour bann touris? Laboratwar, setadir ke o nivo di komite, nou fini tom dakor. Mintnan, nou pe get enn tipe, a nou dir le swa, lanplasman osi, nou fini finalize. Mintnan, nou bizin lekipman, nou bizin form dimoun, nou ariv a sa faz la, la. Setadir, gete ki bann lekipman pou bizin. La, nou ena le dokter Manraj, ki responsab de laboratwar de lopital Victoria. Li pe, a nou dir, limem ki pe lead ladan, li pe gete ki bann lekipman ki bizin, e apartir de la, mo panse, kouma nou gagn bann lekipman, nou pou koumans form le personel neseser. E par rapor o protokol limem, donk, ena enn time frame ki pou pre? Anfin, time frame la, le pli to posib, nou dir, hein, nou pou pa le donn dat. Li depan ki vites nou pe travay, nou pe swiv osi seki pe arive de par lemond, hein. Kouma mo dir taler la, ena bann destinasion ki pe koumans ouver. Nou isi, nou pou bizin aziste nou apartir de la. Selman, mo redir, a enn sertin moman, nou ti pe pans pou al dan enn direksion, be, ouver li sur le plan rezional, apre get bann destinasion ki pre. Me mo panse, letan pe al vit, nou pou petet desid ouver nou frontier, tout an prenan bann mezir strik an se ki konsern lasante. Taler la, mo konpran koz inpe de laboratwar. Si enn touris, li pozitif, ki arive, li retourn dan lavion, se bann kestion nou bizin kone la. Eski dan sa komite de travay la, fini travay bann ekwasion, setadir si enn touris li malad, li vini, eski li pou rant dan lepei, li pou al dan lotel, li pou res 14 zour? Sa bann repons la, zot deza pe travay lor la? Wi, biensir. E si zame enn touris vini, li, ki arive? Be, nou pou reponn kan nou fini travay. Get sa, enn touris pe vinn an vakans, nou pou bizin kapav tret li antan ke tel. Nou pou ena bann laranzman kot nou pou bizin, dan bann norm neseser, nou pou bizin respekte protokol, parski nou pe koz d'enn maladi la, ki kapav afekte lapopilasion. Alor, an swivan tousala, nanpes ki nou bizin kapav fer ki, kan li vinn Moris, li ena enn bon souvenir, mem ki linn teste pozitif. Kan nou pe koz louvertir frontier la, nou pe koz in toto la, donk, sa bout la. Dir parsiel ou in toto? In toto la, ki ou le dir? Full-fledged, oubien nou pran enn soz vize, nou pou prosede ek enn de trwa pei avan, nou pou enn siblaz, oubien? Non, get sa. Li bon ki zot kone. An se ki konsern le COVID-19, dan le sekter, anou dir, laviasion e touristik, zot definir bann diferan nivo. Nivo 1 a 5. Nivo 1, COVID free. Nivo 5, zafer la pa bon. Be, nou pou ena enn swa a fer. Nou pa kapav, par exanp, si nivo 5, mo pe dir zot, ena enn pei kot zafer la pe fer ravaz, nou pa kapav ouver ver sa pei la, nou pou al met nou dan bann sitiasion vreman difisil. Parski seki nou pa le, seki nou ouver, epi apre bizin referme parski nou pa'nn fer lesoz kouma bizin fer. Sa, li pou vinn enn problem. Lor lesel la, nou pou dir 1 a 2 oubien 2 a 3. Ah, ou pe demann mwa, mo ti krwar ou pe dir mwa, pa ti kone. Non, nou pou gete, nou pou gete enn ti kou. Parski li, sa bann nivo la, li bien defini sa. Enn la ki li ve dir, de la ki li ve dir, trwa la, kat la, me nou pou gete. Kot, get sa, nou pou swazir, premierman, bann pei ki pa pou vinn met nou popilasion an danze. Dezieman, nou pou swazir bann pei ki, kan nou ouver, be, pa akoz sa ki nou pou al ferme. Mo panse zot swiv inpe seki pe pase de par lemond, be, li pa difisil pou nou fer enn swa, evantielman, lor bann marse ki nou travay avek. Savedir, si mo, bann pei kot antre, kouma fer la, kot zot an karantenn? Nou pa al laba? Non, pa neseserman. Non, me se pa sa ki mo pe dir. Be ena bann paket pei, noumem nou ankor ena karantenn dan nou pei. Me selman, nou pena li sirkile dan lapopilasion lokal. Alor, nou pa kapav dir nou pou swazir bann pei kot pena karantenn, non. Nou pou fer enn assessment de la sitiasion e apartir la, parski get mem karantenn mem, sakenn ena so mod de karantenn de par lemond. Se pourkwa ki mo dir, li konplex, sitiasion la, me selman, depi enn sertenn letan, mo panse sak pei de par lemond inn gagn lexperyans neseser e nou ena enn sertenn vizibilite sir set pandemi. Nou kone dan ki direksion ki nou bizin ale, ki nou bizin fer. E dan sa kanpagn marketing la, ena enn tip de touris ki nou pe vize la? Ki ou le dir par enn tip de touris ki nou pe... Savedir, ena bann gro portfey, ti portfey, enn touris. Non, li bon ki mo dir zot enn zafer. Dan enn premie tan, bann touris ki pou vinn vizit Moris, zot pou bizin res dan zot lotel. Sa li inportan, sa eleman la. Zot pou bizin res dan zot lotel e zot pa pou kapav melanz zot dan enn premie tan avek lapopilasion. Me ki arive si, nou kone, IATA pe dir ki bann premie vwayazer, se bann vwayazer fami, savedir zot sorti Lafrans, Langleter, vinn get zot fami a Moris, ki pou ariv zot sa? Savedir zot pou al dan lotel, zot pa pou kapav vinn kot ou, kot mwa, parski zot anvi kone kouma nou ete dan Moris. Kouma sa pou ete si enn... Non, touris ou pe dir oubien viziter? Non, si enn Morisien, kan li rantre, li rant an karantenn. Si enn touris, li al dan lotel. Me selman kan li al dan lotel, li pa melanz avek lapopilasion lokal. Petet enn presizion par rapor a seki nou dir ki dan enn premie tan, bann touris ki pou vini, zot pou bizin res dan zot lotel. Donk, se pou enn period defini, si enn touris vinn pou 15 zour, pou 3 semenn, eski ena enn period ki fini defini ou? Non, get sa, nou pa pou kapav defini enn period parski ena, kouma ou dir, ena touris ki vini pou 3 zour, ena vini pou enn semenn, ena vini pou 14 zour. Me nou pou ena bann protokol. Apre 7 zour ki li'nn reste, me nou bizin kone, eski nou pou fer enn tes avek li? Parski ou'nn trouve la, pou le Morisien ki nou fer, nou ena enn tes kouma li aterir, apre 7 zour nou fer enn tes, 14 zour nou fer enn tes, apre sa li sirkil avek lapopilasion. Savedir ki kan, le 14em zour, kan nou fer so tes, me nou kone ki li kapav melanze avek lapopilasion. Me si tel est le cas pou le touris, me nou pou aplik mem zafer pou li evantielman. Me pou bann anplwaye lotel la, ki arive alor? Non, me nou bizin kontrol bann la. Nou bizin kontrol bann anplwaye lotel. Kontrol an term de tes. Samem ki mo dir zot, li konplex sa, hein? Parski kanmem, bann anplwaye la, nou bizin rasir zot kan zot pou travay avek bann touris. Se poukwa, regilierman, nou pou demann bann otelie ki zot bizin, be sa, zot pou kone zot. Parski zot bizin monitor sa bann touris ki ena dan lotel la. Pou bizin fer, anou dir, bann priz de tanperatir. Si kikenn prezant bann sintom de maladi, be nou pou kone dan lotel. Sa se enn. Deziem, be kan nou gagn enn group de klian, li pe check out, li pe ale. Be otomatikman, nou pou demann enn lotel, apartir de la, avan larive d'enn nouvo group, fer bann tes lor zot personel pou gete ki ena, ki pena. Sa bann protokol la, nou travay sa. Se poukwa, se avek boukou dasirans ki nou pe partaz sa bann linformasion la avek zot. Me pou bizin met an plas, afin de rasire, premierman, touris ki pe vinn dan Moris la, me osi rasir bann dimoun ki pe travay dan lotel e rasir lapopilasion dan son ansam.